Kadang nili Samson teron lapen pineng we talk show on 6 sidul laget 6 sidul cihut cipura long ingdeng pharu sira pikebra ke thom along pineng we nili tum kaching YG abang so talk show along ke jasimet la ingdeng pharu sira pikebra ke thom mangke pini lake ake kaditang ake hai Rahul Sinar lapen APHLC asongja atum hemprega join pen apran kidam nang Karlitang Upendro Rongpi lapen Mr. Walang alang itum bang thoma phansi nilitum jasimet pineng we atok so bangke alang itum phansi panong pilo athi alang itum hemprek ajoine mate hemprek a farman se alang itum apran dam nang lo posi alang itum makar jong alang itum makar jong ke non antaring nang posi alang itum phansi pineng we bangke panong pilo lasi pineng we labang so tok so chengche pra alang itu maphan isi ning duk itum cepak langji asi labang so asolong cengpon pia prang nili candle labang so mi lur kit for dia phansi nili ake hai sir jai kathara phansi ki pakai pon dia phansi nili hin balang li phansi chuning rilo Thor rep na hon dia ni si thor po kacamata tu asin ante kacamata tu alam kapeklang ilitum non minit isi doktrip sina jog lo dan kenon ilitum net talks abang le itu ceng pit anang budi to puthot itum condolence do der pitch kimoder phi non labang so talk show nitum cengpon pit po lasi pineng we ke alang le tum bang thom phansi panong pilo lapen kaching waji tame tum hempre ka puthak se chingwaji lapen constitution a puthak lasi non dam thupilo nong sir lasi pineng we amen taram thuteng ni delo pineng we apenali satum phan lasi puthot ni lihang thu der pomen ake hai sir jai kathar retired IAS officer nangli phantame deng thulo labang so tok sulong ke bang pot lapen sir long soning jai nangli phantame labang so tok sulong nang chi tong don pen ning nang pereng dun po nang phantame ning klong pen deng lo lasi non dam thupit po lasi ilitum langdam sina hemprek phurkimolong da langdam lo itum theklong ji itum hemprek district long lopen ilitum hill state amang labang so a movement abang pangcheng ponje phase chi siglu lapen wangbom pen 1969 lapen aprang chot malam ke roman script english adak nangji lapen school sidami english school sinangji pu pinangan che songlo KSA asongja po tulang sir harsing taru di sir alangli tai nutlo kai pan ke song mate ki japon lasi 1969 pen lason si apong itum aubi step ang bom lo lason si che song pon bom lasi itum ki pludunda dolo lasong bom pen lapen ningkan krip hoke laposan si dujoy asonta dolo
lapen la so phi sia ko puthot ki japon thu pulason nang nak layo la si non lang nam nang kopia posi tum lang nam lo pulutang te kopia posi tum apram dam nang ko itum legally lang nam lo pulutang te kopia pot athe hempre ke phansi tum che song lo constitutional long itum phan ining ke hang nai karbi tumakar ike 244A pusi pinangana tum ke pulo lapena provision da pilo athe article 244 long ke tokelason hello article 244A lake constitution lo lasi laso constitution 244A lake autonomous state lo lasi autonomous state pinangji puke parliament phansi constitution already direction pialo sir lata specific Assam arlo inglong along ri inglong ak he tum ke do jasmet karbiang long pen yang sihil la tum ke hemprek ke long nengji mate autonomous state ke sengja phan jakong pialo pusi parliament long la 244A article long jong dak lasi ladak panili pineng we ke jong kang tung mate kache than kang tung ke la hen lo hala constitution long ke tok en lo already ke longi phana provision ke piat lo la pen ilitum ladak PL po oi phit chami tum kaida che than ver lo constitution ke living document ilitum kering ak hormu son la itum enthek bolodang de sita hot pen ge mek jang lo titi lasi pini rada tum apran dam nang kok ma so putha implementation songja tum implementation mate constitution ateng pen ko pini lapuson a procedure ki japon ki chokche lapuson dolang ma mate a government atuma masi hemprek nangi PPG aning ke hang lapuson doma labang se jasemen non nangli hin pen kachini kang tungsa ate constitution long doyat lo mate di autonomous state provision ke kasi government tumsi nangi pikang tung tima athe hola sogot ke 2013 hot ke telangana phanta hemprek kipi lobon 2013 ke sitame karbiang long financial pani panungku lapen hala bangsot ki ja ke sarkar ke congress government nal asila so pathak se chini kan magalang lo la mane 244A ka implement ji ulotan te 2/3 majority tan nang ni pu 2/3 majority nang ne simple majority an ta chok pu simple majority ulotan te bang pharong bong pen bisaralam bang pharong bong pen bang pharoi kalau bang pharo long lok ako lapuan ta inut an le bat chot an ta chok hala ja tum ke nang ni pu po nang ji pu tum bang bat chot an ta chok pu lasi la bangke ili manghumeme khangjang eson bangke je 2013 aningkan anta lapen 2013 chochelo non apianta 2021 2014 kalang lo 13 14 aningkan pen ke BJP lo bodi ke bang 2013 anta congress atum si ekdom majority la tu anke ilitum IMP da congress ante halabang sohot si resolution alang lipon asante hala sohot apor do ya pot lo anke non ke pon thu ke alang litum rem et api ko BJP wang thu et api si resolution ke pon lage pinya son ke ilitum ining kithi nangi arni ka lidat amasi ili ning kang sam ing samjin be si cha than nang kok lo ta la ke ili tum chok che chot lo la pen ke non anta ke chok che tum dolang athiman non ta BJP tum ta majority lo 2/3 majority ange itung nangi ke simple majority na isi le bat chot dan da chok pharui isi ra isi dolo mat inor bang isi bang pharui isi ra isi bang lit chok anda chok lo 51 for example di pharui isi ra 51
Pharo pulote 50 lo hapo bangke 51 lo hapo bangke 49 lanta ilitum long un lo puke anke Rajnath Singh ta ilitum han than te kang pe milu nang tum ba election ke hai lo te nang pipo 2014 aning kan anke ilitum MP ta la pulo hai ta hai lo la pen jok si election ta hai ilo ante resolution pon det amat hai det nang ye pon lo long lok nang ye pon lo sta long le det anke ilitum ma thadam lo te thek long ye itum phan nang ki pipe la akhe phan nang ke lang un e la son du kok ma putai tu matha athema ilitum yong si la monusmriti the laws of monu pu isia kitab do la laws of monusmriti laws of monu la bang yong si ilitum por he phir lo te thek long gi ladaki pu ante la brahmin kshatriyo boisyo la tum hen lo munit an par ke la akapre ke tum an ke la tum ke ban sakot pusigi pu la tum phan ke thang ta pinang ne pusigi pu pati mahala so kapre pulo de ili tum hona nang ili tum phan ta lo ili tum jot ke la tum la bamun khatriya tum ki pu ateng ke american tum han ta hala tum ta kur kang dei pusigi pu thu la tum phan ke thang ta nang ni ili tum la si Sixth schedule pen la pen autonomous 244A pen ilitum phan hemprek nang PG pu ke pu ko halatum ang tum ateng itum ta chingbar dun chit pu ki pu ke alang litum ke aning so dung la pu ye neli ka chin nia teng ke la pen aning so dung la masi la tum itum phan nang che chak e la pu ni tum rum ke donang ye tu la da ki pu ke la Sudro tungke ili tumpanta sudro pola la tum nange puke ela sudro tungke bromo aking mesti nange chon pemati ha amethang nange apu pe nang chon lo au phang pe nang chon lo aning pen apok pe nang chon lo ili tumpante aking mesti nange chon pemati asi aking me nange chon na bang le apu pe nange chon na tum long jingbar chik ke ko puluma yo la pule yo la si la bang ke hala tum ning sodung la si nang ping tum ti la puneli ka matha la ka pathi dam ka son lo ala tu pathi dam ke la tu ke tribal stan nang pinchong det po komunistan nang pinchong det ji pu taning je lo seta komunistan nang pinchong ji pu seta komunis ke West Bengal pen Tripura la pen Kerala le om tu nei lu ili tung ke komunis ta ji plang mun thu the det ili tum bang ke CPM la ya tu nang dun lo la so ta la bongo sena tum ke japan on ke Japon pen jok alang litum dun lo tema seta la non ke avidet lo non ke la si komunistan nang je plangi tribal stan nang je plangi pu si ta hedi la ke nang pu jong la ke ilitum han nang ke lang un e pu si hala suhut pen tak thek dak la pu ye neli ke chini ke la si la hello lo pen non ilitum han pu ke Rahul Singnara lam Upendro Rongpia lam la pen walang alam ilitum manjar su than chet nang ipulo Rahul Singnar ke nang litum puthek po Upendro Rongpia bang ke nili puthek lo pen walang bang ta nili puthek lo la walang pen Upendro Rongpi lam chini pulo te la so kitab along si dolo la ke la so kitab along ke tok dolo la ke kitab men ke sir kitab men han dak si tok lo election ke rem vera tu autonomous state one day 1969 ningkan ili tu pu election ke hai tum si jat ta claim un pule claim un lo la si ke wan ke election ke rem tum si ke wan lo amat hala election ke hai tum na war pi la po bang lo hala suhur de alam hai sir 1969 lam lo la si hala suhur Upendro Rongpi ke inut hongkram amunit hongkram arong si hala PWD atowar hala towar check pok pen hello le ahem ta che char de hala dak si ke do alangli aprang ke dak terangkang ararong asor aprang out ajir ding pigalam lo lage 1940 50 malom ahut masih hala dak damlo masih hala alangli pan rong pilam ding pu sige pupu lam ding pen ke dam pot rong pilam ding amunita ke theta ding len la pen opran ta me kai ta cycle ta me pik ka solai la pen ke APHLC leader in tang pik bang la lang lita
la pen nilipo ke right hand man le nilipo long kai ta dun kri lo lage amat ilitum autonomous state ke long ke 1969 me chi klor ko ilitum autonomous state ke long autonomous hill state ke long ilitum anta long dun lo hala so ke meghaloi pukali autonomous hill state pu ilitum anta long dun lo amahala nang ne puki pu tung ke congress atum lo alang litum aning jang je pik aning thi pik lo ko pc hem prek le wan thu det lang ma itum ke a sam miss pinak le pu yu itum ke asam miss along si do du nang ji itum ki pu hem prek nang ne lo pu lo yo amat alang lipan Julai ciklo Krisir Kep Arni pusipu. Alang li meeting pen kacavoy to hut Arni kang sam ing ting rim apor. Cycle pen kacavoy to hut hala ahema dung lo hadak dolong do nonta nang litum tek long yi hala ahem li liap ko pu cek suang long na tu pen sun lo te hala dak dolong isi thi hoi do. Hala dak a room bang hinia riso tum cepatu mat la so munit ke kapen la so dolong ke kapen omat anung pen dam dun omat ingchin apum pen apu theng dun dak amasi halaki hada amasi thita thilot lo thithek ku ningji pusipu lata aku bangka du ita che than hur mai komarlin ne phan la po anda nang tum ne vima puta ningji pusipu la so lam da la riso tum si che than thu det lor ko athema ki thitang bange che than thek da ji matidi hala ki ke theng we ka tum si bang phan che than thu det arakom athema la tum riso lang po ja ning pleng ple la pot ala so bang hinia riso pusipu la pen ke hala walang po bang ke haru krisir kebra trokebra poning kan alang li klasir kep se ka porhe neli ta klasir kep neli tum class isi vet lo ha Shillong government boys school boys high school mongkhar hadak si ani tum porhe rapet alang li hem ke jayau non ta du hala Robert hospital adung hoi hadak si du ahem amat alang li injir abang all India radio long si kam ke claim Miss Walang Mrs Walang ala ke angjir sita Mrs Walang pu si cetok lo cuma ngatu lama si arju angjir piephan kaching thum dun hala bang so tension do hoi lo athema arju long lo Kolkata pen gunda tum ke wang Kolkata pen hala ke kichia tum lo police firing lagi 3 kali la pen procession ke dam lagi 3 kali muthe la ing long aso tum amit hang a hem che long nan ni pu ka che hang apot aning ke jang je la pu yo nang tum pilon ni tum ke bisar lang West Bengal do Bihar do Jat do ni tum ke ini ta akethe akang tu ye tum pon ni tum ke dolang kok lo nang tum pilo itu nang ji pu yo alam bang ke aning ki thi ke amasi hala so de dak police bazar long lo hala all India radio ke police bazar long si du hala so angno ihiana tho bang ke Assam assembly lo ke du Assam hala police point long Assam assembly lo angnu na tho ke all India radio lo la pen hapwa anu na tu chora bang ke member hostel lo la son si ke du amat hala angjir pi phan ka che kaching thum dun amat ke dam hut lo amat la so Kolkata pen ke wang agunda tu tari nokjir asopen apok chu dun lut ama hada amat pikhi lot lo la pen la sohut ka etek ha laban beti ta ka etek du pulat sohut che thanju a ho ne pe ne la bange pan ne lita ning velo ne lita klasir ke per la la sohut ka porhe suara ke dalo sar lage we walang amunit amen lo he au so amen lo amen binong ma ne li che ne de la akur ke walang pul amasi la son ka pithi le seta martyr state ke hang pen ajok martyr ke seplang idiat ke la helo je state ke hang abirudhe si ki thur inglong asuli ki thur takali ha along a prek pen ke wang tum ha Kolkata pen che wan se ke wan tum ke la ke dak Assam pen lo ne
Shillong ke do tum lo ne he ke wan ke kece tum si kiwan bol. kece tum si ke wan la po ya aku ke pe kita kece tum lo lama si hala suhut sita APHLC tum ke sabta violence kache chok kache theng alam ke pavit det khang jang nei pu ya prang ta aprang men ta kache chok kache theng pavit det nang i tu movement ante amasi rally botet he pik amu chejeng the pik amu chingrum ta the pik la pen slogan ke hang la pen la Shillong pen Karbiang long anta nang lele lo Karbiang long betien ta la hortal hal so ke hortal pu si pu ban pu pe hala so ke hortal po in ke inkir kling diti la ke nili tum ta ning do dut thek dun long la inkir kling khang jang diti town bete kang clear tarjir pe ding o ye arnisi ra chi tim la sona na hala so ke kang kir ta seta la anta tir wot la he bang aning ke hang bin nong arning ar lu pe se claim po jo amasi che chok che theng the amasi che chok che theng the amasi pithi lot se ta itum ke che itum allar hui nang ne pujo allar hui nang ne la pot itum ke insam jin me le che dan bo mana amasi la kithi arpum gari pe se la cortege pulo gari aki ik la ke doya gari engine ke do gari gali ke doy na ke doy si ha jaya pen pu lai mun krap be thian ke wan nang ke ja tum te nang ke ja tum ke halas hut captain sangma gg swell bb ling do darwin pew la pen nili ik longsodar ing tikathar la pen ke athik thete raidang ing tita dolone pilone la pen anu ka preta karbi tum ta dolang meni seta nili ka bange dola bange ning do pe mi alang litum se nang jalo necktie i pe mi aki ik ape ching thang si lapu necktie da aki ik coat aki ik kado veta mane populo mohola dignified pen si hala tum ke wan la pen la sohut hello Shillong adang isita plup lo po jo ekdom si tension lo po amat si army da ke hang first time lo army ke hang Shillong hedi army pan hang dat lo pen curfew lo la sohut la pen la Assam assembly long army si ton prek lo arjabren lo ekebre rifle ka du ka vela ron ka chedan apusak pa kapen na pen halabang sohut ka command ta brigadier captain pin ini kali brigadier sa ka command hala titiar pum hala police point along anang le lo anke brigadier command lo asik the so kal ke hang ajir ding pik amat army atum anke ahile chi rung si pu ar dong dun do munit dum hedi ame krijang proof an la neli classmate cho amunit ke setan la hill state ke hang pen na jok si bang ke lang un e si ka pikhi ke la pule yo neli tuman na technology hala sohot hortal lo setan neli tum ta dun hala dak ching dum tu pe kan ing samri he jok ta har long ta war ve aning ta thi the jok ta hang he athema ka che dan ji pule te lo pen nang ke la pule yo lo pen athema hala APHLC leader tum jasemet ka pe klang ka tum ke hala sohot je ne tum independent leke hangali India ang tan le nitum ke dam kang tum kali pu just semet alang litum ke proof kang tum je nitum India lo si doji muthi nitum separate state nang ji pu chot na pu yo ka lama si ladet pe 1965 aning kan lo 1965 la bang la sop ka che plan halada ron do matidi ron aprang lo la sihala ron hutta captain sangmata ha border anta dun la sohut lapu la hello la ke walang bangke la pen upendro rong pia bangge neli la bangge than et lo la pen non upendro rong pia hem hadak dolang asopu bang hini do la pa asopi nili tum along si ke dosi hadak tikasi school ka porhe ala bang sohut la pen rahul alam bang nang litum le puthegi Walang li si labang so incident ni bang ke abinong hat ke nili hem kachi damben kachi wang holu hem mane dak nili dak dipu ke pu mentila na sido abinong hat ke amasi sor ni bang hem kachi damji pu kachi se ka holo amasi la
MP a hemang den he MP a osa hemang den dum mati di hadak he ausang denan lo ni kili amasi adake police atum ton prek ai bangri pu ekdom nang jong kero nang ke apon party ekdom hola ihianan ki ablok lo police atum he apen puna ke bangri hem tamot tu ekdom nang jong ker kalo helesi he amasi damnang koklo hem si damnang koklo kali pulote siksak dak poke mate amasi kaddo kabe otto tomhan anda ekdom plung kadlo tamat po phi pachiru lablo otto tomhan da hala pupen towaranda hige blok lo athe hala sohor bang violence do koklo he alam bang ke amasi latum police atum da me thanga jakong latum da check exercise del lasi abilongat ke la Rahul Sinar ahem ke la go boys hala hedi adung lo lada lapen hala bang sohot alangli kaciwoy hot bangke alangli acorda kaciri milak pu lapen alangli kaciwoy hot ke asopi inudu cikloyon thom cikloyon plian se dolang pu asi alangli detail sa bangke alangli alamu kau ki bihek pe non thedungan ke nilita an details bangke chini ni dalo seta lapan sini li abange chini cholo nasi non ta hema sor ke dolang lapen asopi inu dolang musipu nasi humri dam nangji ili mo ko da formation huse me so long klaman sta me di so tuang na lal hai nasi asomar tum pan anta me tum here jumele hang pi dunang athe tum ke tum parent ke un edet pokedi akar jong ke dolang non ta ang chelang nun din la seta me ok anad bangke alang tum la neli ke nang litum le ning ye non pu i hala sohut ke neli Guwahati si do bomlang hala soar ni cha nam ta Guwahati si do lapian na neli Guwahati si do lang soar ni le ta west do ni ro ke west pinak mate di west men miji so na hasi ha soar ni le da soar ni ke hala jirpo pen dak jengkha poida hara kai hi ti su do hada hi thi long mane pharmacy long ke dun hala silain ke nam dun ama hala so jirpo long ke dun ha soar ni bana police tum son son buni chi ni de ama sida bat plang poisia rong do hala so di dong police tum da king tham long pini an nang sab lo so ani ni so ni chi ni de me de dam lo bang do chon lo hai sida me phoi phodun nang lang lo ani sam ke la pula ben pula ba arjulo ke lo pare kala la si non hala bang so ani ke langdam elo putang te Telangana thaman ke Telangana state ke long ani hlo so ke de ke hang pra kar biang long se ke hang prang Kalang lo prang pik lang lapen isi Damen to ili 1954 ban siga ha kalang lapen itum constitution along nai lang ro posi epi de lo mati kalang constitution mo pen item je than lo constitution amunit te litum ok epic upon lo la pen unity of that pot la het kalang thek jam le jam isi pet do thek the electro lapen itum constitution long le lang dam pen itum ing pudam lo te dak la thek long a provision itum han kelong nang ji odu puke pl ke ni lasi lo te engke hala dc te tok lo aron hor mu ke maju ko phanda paching bar nahi ta hala prime minister apos tu hala dc ta me aja ta me kang sai long bangke equality donang po sita me itum han ke non lang nam sina itum han ke provision already article 244 ke itum han ang pl lo sita hala Telangana tuma phan bangke constitution lo hemprek pg po provision da la tumhan ke tokti alang tumhan ke lang slet pugali asa sitami lo teng lang nami pulodang te tumhan si constitution lo ke nang tok pi ba prang lo nang ke tok pi ba prang tumhan si pinang dia polo pobang nili pudam kang tuma ke tok pi ba prang la pen ke hanun pi lasu bedi lasi ladak itum asongja tum kupine arol ke play madela itum asongja tum kupine lason akinang sot aron pen kidam kichok che posi tum lason long thek thek loma mate ituma songja tum la poson ka compromise lason du thukok loma hadapta asolam da non bang thujui pe athe bang Telangana tum bang ke bang pudamel lo pulotang dek arlo song da bang che song se de arlo song da bang seng se ing sam jin pen la ki thek kire pude dolo he alang tum bang ke thek kire bang ke ame thanga chi pi thi ke do
Ame thang me che kai dut hedi la pen na jok la state ke long ji pen na jok ame thang ji piti po bang edo. Te ta bang a piti po bang ke ave thu. Ada yo ba Mahesor rong far pu na chuni ridun he. Itum PHLC pen kita me banjok pen kita me ahem humri dam su ning sam pijik pu. Itum ba PHLC pen ke bang tum dam ne chin di sai itum PHLC pen ahem humri dam vekji la ke. Kalang Dam afran ka dam lo. dam ji athe non bang ke la son hoi tum cement bang ke Kalang. apen la ata ke ong tum bang ke non hong ke tedi ta problem to kok la si dia chohang lo Rahul sinara hem asora phandami achor phandami tum ningak long men dia chohang lo athe na so corona virus ke to kok pena jok ata ke ong tum bang ke kitia ji Kan panda troke brapo. Ligen kan troke brapo to selu. kalang lo la pen itum non APHLC asongja tum anta che thak jam ke do mane bang ke sai chuti ki bom hidi akam claim bom la pen east west la posan si che thak jam amasi la son do ko ake non west kar bang long ke lockdown di interstate movement bang ke non long li de kapreka district pen kaprek bang ke chidam che bang long li la posan si do ko la si anil tum la ing pulo benang tin tum down break ji humri jam ji la pen personnel sa mi tum interview sa mi dam ji Pu ala pini achor han se me dak wanji. Nelia bangke afran la jakas ke do ke neli dam lo. Api ke neli ta jakas ke join dun me di neli panang hang pondet si. la pen non dam thopi lo na akero pibar pi lo sa athe martiar puke ni mane martiar pudam lo puladang te tum karviala men geding thulen niti hempre ke hanga join ni ituma along ri phana join ni apran ka chipina apran ke dam na kwansi tum ge la thuna ko ti lo yo heme thangla men ge di la si upendro rong pi puke ni li first time lo gar julo abinong en bang ke martiar pu hedi itum la nang li yang than theson de la bang ke la walang pu phana chini ne lo abinong et ke sedame non nang li tum phana owe ki mi tum phana pa chini thulo ning rong lo la ke si phur ki mu lo la pen an parata pini peneng we ili tum amen komani amen hempre ga join de pen ka chewoi tum do ko dut ta hai lang me ni itum la ning chaplong le de lang posi alang tum phanta mi panong pi thulo Kalang akeng ngati kopi ni ke dolol le. Ko ki ti ta do yelang tum chini dun at kalang alang tum phan anta me panong pilo ning we bangke lasi ladak mopen pulo nang lita pupu lapen nili ladak komen along tan nang pupu de penala tong ke hadi nang li labang solam ning je verdi resign walam lasi resign no te longi malo hemprek walam da me pela me thang nili personal inbox long da muni tum nang lolo Na ju kala neli panta. resign lo te longji ma hemprek long me puma guarantee piun ma lason hedi sa laso alamang ko na hok lo resign lo pulang te tum songja tum resignation chipi lo putang te laso putha lo teng pen kopine la puson akichak nap doji ma la pen kopine tum hona kirap doi ma resignation chipi de lo pute resign lab lo pulutang te lahanon non raratum athe telangana ta nang lipulo telangana ta me hadak MLA MP tumanda pinangan tum ngi ola Penangan kali ke doan an ma ola ba Union minister ta ci odun MP na ci ola la resign la. la pen hala sot ke UP government la Kalang La pen- Congress government. Rahul Gandhi da pu hemprek ke non ke piche khelo pusipu de hemprek ke piche khelo ni tuma government ke palang lipu sida me aphi bang ke hala chi resign edamat la tumda asai jog je mat aku chipi thuna ko Kalang. la si kupi lo lada ko pine ka chirap la son I effect consequence result bang Result abang result abang ke ili explain nam lo te dol hai sini lo Kalang. demokrasi po alam pe na por lo lagi Kalang. demokrasi pulo tang te hala constitution long ke tok do kado ko ver phanta chingwai pet si kam claim nang ji and ke kado ko ver rat tum nang ke arni wang e chingwai pet un hang pet un lapor latum Allah representative hedi Allah nang che toy dun vek nang la Allah mang ke kai kita dover nang ciklo jon trok ke kunu rokom la bang avidet sita upay avidet lo sita ciklo jon trok pen bahiri thuge Allah ke dak parliament long dovek nang assembly long dovek nang la puya constitution alam lo an ke jong si Allah avidet lo te la ilitum a constitution he hadi la constitution ki phuk lo la puya alam mang constitution ki phuk lo
constitution lagi phuk lo te lagi det ki maron body aron si phuk dak lo ante India ke phuk dak lo la puya a ortho ke dam ke India phuk dak no ante la puya demokrasi ting pe India vedat phuk dak lo la pot si resign lote akaprek ako election ciklo jam program bom do tu vek nang ji an ke ladak helu ilitum akam ilitum state ke hang atum ako pol a handle hedi a resim dakhelu ilitum hilepen kaman ngacedan ke laga theklong lor lo ke di thang dali bedan lo ke di la ke lapen lai hu chini lor si APHL si tum aprang benta asata hilepen kaman benche danang ni pupu thip lo mati hala so ha 1960 and kan pen 54 and kan pen masi ka feria pot kali seta la constitution allo pen pot alang litum la si danang ni puthip lo la si danang ni puthip si ka resign lo khalata 1962 and kan election dolo bangkre pho che dan dun lo bangkre phong bong pen bangkre ni body ke hai aja tum ke Mizoram lo la pen bangkre bang sir kep ke la ke Khasi Hills Jaintia Hills la pen ke Garo Hills lo hala tum anya bang sir kep hai lap lo ili tum Karbiang Khasi Hills na lo ke remdun Karbiang lo ke remdun bang ni lipolo basain tikathar lo ke remdun ke hai bangge Sotro Singh teron ke hai lo alang li hai det lo la pen ke pu bang ke soy terang hai det lo congress lo Sotro Singh teron ke hai ta congress lo la pen ga da ke rema bang ke ne lining ge do tenge barilong terang aro kom ke rem da bang ke barilong terang lo ne kalite raidang ing tilone ne liama tha barilong terang aro kom ke rem du 1962 aning kana bang ke la ili tu rem dun dat lo ke rem dun dat lo la pen hala NC Hills ta di Mahasau ta hala da hojai pu inu da bang do GC hojai pu majong do non hala dhrubo hojai apollo rokom dhrubo hojai non doctor dhrubo hojai pu do ili tu APHL sia leader lo alang li pota rem dat lo APHL si ben si turdun lo lama se hala hojai neli po la pen ke barilong terang la bang ke thong ke resign long le dat lo resign long le dat pot ili tum bang ke state ke hangji atum ave dat lo apa yo nang ni ku atum si klang dun dak lo dak bang ke amat Karbia NC Hill Jaintia Hills Khasi Hills la pen Garo Hills atum bang ke resign lap lo resign lap pen pot ciklo jon throk ang bong election ako do thulo Congress tum hai jibon pulo kama thake amat Congress tum ako rem thu la APHL sia tum ako hai thu et hala bang sir kep ta ako hai thu et ke hai thu ta aprang par hai thu mu chak la pu ga che plan thu amat an ke api ke 1962 lo an ke 1964 ma lom pen ke hadi 64 66 ke la ke 1966 lo 67 ke aku election ke du thu poke 1960 la alang litum hai thulap se thadi assembly bang dun de lo la phia bang ke resign de lo second time bang ke assembly long dun de lo amat alang litum pulon nitung nang dun de nitung assembly ta nang dun de minister ta nang pinang ne nitung de minister ta poisa ta nang pipi nang pipepe nitung poisa ke long chom par ge nitung ke la ni methanga hem sigena puyo ni methanga det sigena puya la tung ge pudun to bange chomang garu tum an ke setala ni tum rem det tum ta hedi neli pota la pen neli longsodar katharta la pen John katharta la pen ke raidang ingtita la pen bapuram hanse bapuram tip singnarta la pen ke do olang nguniram lang ni man ni tum do olang la pen ke ha hojai la pen man lang thasa man ni tum anta APHL si long do dun bom lo che dan dun bom lo APHL si long si la puyo election na bange Karbiang lo ma NC Hills ke rem dun ti lo la puyo ke ka che plan bange seta NC Hills sa bange hala jemi naga man ni en pen mar atum a area ke la ke APHL si hai dat ti ili tum bange da ke raidang ingtian ke hai dun Dwar baguri pen la hello ke alam li ke hai dun la si ne li matha tu di election hai det pen ka resign pulote la ke aledo
aku non ali dojima puge pupu hadi resign tha he apra lasi ba long ting e claim et lo na ali dojima pu pisi karju athe ta ge do thulang ma ne liyo ta tengke laso question hen lo muni da rara tu maning yang nai athe ili tu ma songja tanda ki claim klita lanwer lanat lo lanwer lo no lasi dum mangge alana tum phan ki lang selet putakali ni tum party le la to lang tum lasona party bina kule ki lang selet ali sitame resign non ki haitang tum ke halaso government congress government ta resign je di resign ni ka kre already rule lo resign non tame lang tu ma chuning ri lo jong si hempre ka performance alana tum da card ja pulo tangte lapen nang pipi pulo tangte option ke non ke ka resign jolo last ke lang lo lapen lanwe lo ke claim kita ending lo hile ke dan ke lage rem et lo ga chini lor lo ke lage ali lo lo ke hai ji gali ke long ji gali la sikhi do la ja kong se che ho dai don thu rong pu an thu lo la bang ke la si la bang ke aku hala APHLC hu thadi hile pe dan proof nang po group ta do ka vi gali John Manliana tum lo ke John Manliana la pen lal denga tum lo ke hala tum da MLA sai si lo ke hala tum bang ni tum nge nang tum son hile pen dan de thang the pu ni tum nang du dun de nang tum long po ama alang li tum ke ha East Pakistan toiru lo ka amuni tum han ari somar tum pa la pen ke Khasi Hills penta Pakistan toilo alidar ke Hopping Stone Link dog lo ke Hopping Stone Link dog ke lage MLE lo alang li ke la son che dan proof nang po bang lo amat la hedi che dan proof nang pule ke kipu lo pula dang te tarmane nang tum sadhin adet ka chuhang ani ngam lo pen ke kopini do la son pulo yo naga to ma son pulo yo independent la pula la pula te ni tinge police army nang toy pak po karbar bang lo yo la ma si Hopping Stone Link do pan expel den lo APHLC pen la che dan proof nang pu pu pot seta alang li ta hedi alang li phanta anong pilo anong yumesi alang li ta che than ling ta long lo arni ning ve sia bang arni sia bang alang li kachuma tha thu hala East Pakistan pen atum an 25,000 hala tum la pen rong kat do etum wan pakamat kar Shillong pa nang pe kom tip la puta vil Hopping Stone Link dot la ke ne ligamata 1965 66 malom lo arkom lo 66 malom ji la Pakistan aron judet ji arkom la puyo la si Hopping Stone Link do ke APCM ta lo minister ta lo home minister ta cheplang lo alang li ki ta la APHLC amunit atum ang bong last lo ke thi la ki thi ga metang ki so ben si thi ma ke sar ben si thi la sar ol ne ke sar ol ni tum che tong dam ke jakas ke du hut ni tum che tong dam nang che than nun ge hala bang suri 25,000 muni ke wan po alam da nang che than nun ke so la si la resign nang ji ma resign ta li do ji ma puge la ke ka resign kang tum te sum si ning ye la ke minister cholong du nang ji bo puatu la pen hala acham cha tum ta contract long dun chom ji lang bo do son te nang tum resign je ta son te po hala son ka ma tha tum ba mane state na hemprek nang ji pu ma tha the la ben la isinon si resign belum disardi non ke do bom tum sitame CMEM la pen kapre MPMLA tum sitame ha thon supporter ba tuna support lo hai to tum lo mati sena tha se hala supporter kapre tum dulam mati hala to ara tum sitame la non ke do bom thon si resign tha la so abang pudun son te hai oi ro so pu pe de lo pu yo la non ni li tum si boy dun toy lo la so lam mang hedi hala an sia ta tum chi tha lo leaders lo definition songja lo definition dam lo pote hala ara tum si toy thu rong lo pote hala leader ta kali lo pu bang lo ma palin tu pha la si abinawan ke alang si leader lo pulang te alang si kilit mo nang poke ke ja po nang po kare ho resign nahi ho komarli po ne tum resign po ne tum hana pa hai no aku lo pe hai tu no punagi la pu bang si ne li tum APHLC ba pu elo ne tum pe hai tu ji aku che dan nun de lo alang li tum along ke ne tum la tum phan rap dun thu rong ji
Muthi la autonomous state la pen separate state apu taxi resign nang la pen la national party pen ge resign nang po lage athema aprang APHLC tum ta hedi national party pen ge resign lap lo ke cheng aku ke congress ta APHLC long sido amar hedi la congress ke do an Karbiang long a congress North Hills a congress la pen Assam be thike do congress tum an ke APHLC long pen resign dun la pujo ala su la pen cuma ngatum talo Maham Singh po bang ke alang li APHLC long dun de lo halal alang li ta MLA lo Maham Singh pu apo ke Bihari ape ke cuma alang li la Captain Sangma Hill area minister pen resign det api alang li la Maham Singh si Hill area minister ceplang lo ningka cikluan trok ke pelang lawan par ke election nang do fit lo election nang do mat la Maham Singh bang aku ke rem tu ta tir tu angkang jak lo punya SDD ni Rolls-Royce high thor lo pu ate momen pulo ke an jong si aning ki hang binong la pen det phane ki claim binong pulo ti rar tum toy ti ai da nang ni toy ti hang si songja potang de lo ke yo me he no ke la tum si ka chini tum lo la pen ki pura tum nang bo ke ja tum nang bo la po se ame thang si chiu bo bi non ge tum chini muni tum han ge di lang ding ben da chini la pen tum apong da pu lo tum phat ni chi resign not pu sita me hot pen pinangal tum ke ning ji ci resign de te kapte tum ke nang ci resign no de ibu pudan ning je hot pen ke BJP ai se ke party sivet ke ba congress ai se ke latum high command papi pudan no jong si congressman ba BJP pen resign eng tum te pulo te hadi high command pen papi pudan non resign non pu seta high command ke pu peda ji la ke thek dor ambo ala bang na thurun puri pu phedi edun bhai ni ar leng the pu ji krong tum ke ki putang lo ke sa ji resign lap nai pul hai si ni ki tum sistame ni bhai ni pulang ma de ha tum te ni tum ji resign lap lo ton de na tum na thurun pro ji bo la ke nai pu vek lo la ala na thurun pro na pu sing ma tha ma de la मैं अब आंसर से पोन कर रहा हूँ अथे बिना तुम मैक्सिमम दे कि ओंग दूंगा तुम के 90% तुम के पावर है दी हला पावर लोंग दो लोंग वेरन तामी kala सीता हला सो पावर लोंग कि दो लोंग जीता है दी परमानेंट फन कल इंतला अथे कि चे तुम सी नंग बात बम लोग है kala ही अनाथ के सिक्स इंप्लीमेंट में देला ना ता वोटर लिस्ट थान थे लोंग लेता कि चे सबंदा पता पीरियड लो लापेन la chota kali khala election da na pa contest bom loge la si mohala power long ke do wera bang da ji mohala so power men da santu yo pola tum tin fide pola long ke sida la bang ke future alam la hai men ke kali pejo ben sida sone na effect mati power hom ke otan kali det ke si hala legal jurisprudence long da pulo power hom ke theklong le sita me na thana pa phoprat un ki tok do da kala theklong le lage mek ben theklong le narikola son gali bugada narikola thesan otan gali da sita me na pa phopra ji la power hom ke theklong le hom asi phere me lasi itum chakong porum ke theklong le laga hogalam lo dak lam isin jo tum na hai itum karbi itum kelang de ba itum je char lagu ma de char pri ani char ma de non itum karbi arat kisung ke so na si anutina karbi arat sitam non kama tha chala le bom blon te bang han long le e jeng ta cheta pichu e jeng da pek pek po dim ke ninje bom hayak tum hadi sitam me dak di karbi ang long bang so ko an mai do isia plate long ke bir sang bu do lo habu banduri bang jong het Here the thing, if the down sinang view lo dam like. su bom polo te hai Kali jok tang ni lo ke dutang si dulu ke lama. la teman plum ple de lo mati pek bom lo Kula adim lo banduri pakalo. Fencing saja tu loai lab lo hai. Kita me dak ke dutang lo punte. Ter si jok lo. ala pek pu bom lo ta fu hauran hat ke bang komandan das ko fansi ka pejor ane kerab dun tuge mondola tu SK tu ane dia jong si pek putela CMEM to hala mondola pen SK tu han service pen expel dan ile kala mati pek pulo tak la pe indo da dim mangatu mi heta pulo ha along le hem fu karbi revenue khajona pipi ke bongali aman na hala karbi abang apata ta
akiding pata bang chelong le la pupule cetta pekpi pule lata cancel serak nang pule aku hala amondol atum kiwi amondol to la tom han sakuri pen plung et nang pule kalang non la bangso alam chapso long aku do thulang kali tumpu nang kok lo kalang sarthi phangcho pha di ilo ke sarthi phangcho lam ning yel te sarthi phangcho lam le ko li tu po cem tu nai nek thurong ti hai kalang anda binawan ke high court में order pian le ai sarthi phangcho da nang litum na thulo bo jengka na tu bo keroni to warakum ke hala don bosco school la dung ke di chiring koi rahi ni bang bihari tum cerai thi la tu nge jom se echeta pekpi pulo te hala bihari bang ni phange flung et nang pole hala a bihari hem along le hem puwing bang ke chekluan ni charla ba he sita mi hala along le ke chirai pi ram bang ke dam I have tractor ko an ma hum de sam ni ne ko nang la hem puwe sa the bang cho an ke onang phane nang jin so me ong pu sigi pu da ki pu thu chi ri pi ba pi pu hala lang mo ben tu ya da chi than lo wrongful gain lo ke di kalang la aron ripen si hala so ki chi ke np de lo hala ke wrongful loss lo anda hala plum pledet ke di cem tu nge kacalak pulo cuma tha thu politics ke tek pulo kar yang long ke lai lo ka non nei thirak tu me la se atu mi dik heta la asamis tu da ke munit ave jon tu sigidu pugi pui lo le abu ni de nang ji ada ke adilong ko mane kim bang ke na pumis yan lo kalang lo amen da bang news ti se lo mati di la bang protein time ne ko so no la pen chini lo la ke dolong ke ini ta public la arpu ka vedam ke la ke chongda don choji mati hoda ke paklem order ke wan ke la ini ta ruling atum lo arde ke tum lo la lo la sila da nili la so kitab long thek lo ho jume se na kom la ke to asi ning lo chok la hem election kirem vera kar bia songja tum 1969 na ningkan kar biang long la pen North Kachar Hills of an autonomous state kiwan dera putimu komatsi kiwan lapen komatsi kiwan ladak alangli ning thek klong men si kitok ne rakom no bon lasi non kiwang jilang awi phansi na kaponda pila lasi dak pulo hir jirso nili porhi bon datpo hir bon datpo rong pang bong pu arong sar bang trok pangkang bong di lata rong supi eson alon pai keng son mir eron si kreng kang thu chedat bong mir ka dom phui kang thu phu pon ang la son le rina ili ove kimi an mo dodun longji akathe ang lasi labang ni kamat hadam bang la son lo hala ituma ke mang son chun et lo pulotan te ni hala tang sek sidul ateng implementation of padan tanglap hemprek ta long lok lo pulotan te hala so ka the ang long sidul long kalang la sa aprang hala rong pang bong pu arong du la pen student tum tika em school long na por he dun do pik hala bang so 1956 aprang la bang so lun kalang de 1956 aprang atema 1956 ke tika em school ha wathalang so pondet la ke bongali tu amasi bongali tu ke pon ke karbia tu bongali tu han podai nam ko hala wathalang so lo la se hala tu na pai keng son mireron si kreng kang tu che dat bong pwe la mir ka dom pui kang tu pu pon ang la son leri nang ili ove kimi an modo dun long yi ha ka the ang puti alut la sila mir ka dom phui kang thu phu pon ang bo ke kipapu aphan no ma kalang lo pa mir ka dom phui hadi pu pon ang to war so ding pon ang pulote rong ang bong lagi si ang thek lo bosa ka mane muni ta dum pu pon ang lo pula ya lam ang ge hello pu pon ang pulote si ka ching thur lo development na phansi ki jong dam so lo bo la sila bangso ahir jir bang hadi ho thek long lo ta hadi ka masi pining wenar jidat lo mesen la lasi itum ladak pen ke theklong nili methang ma dai si practical lo lasi hala nang li le ke pu ya hai hala bengali tum ke kupini la kitab hedi ho ke lason
ki ot ong la abang konser set hola son la prit mod hedi ho abang he a color dam set lock free na ni thola tuke e pen la pu kona ne bi kok lot hedi la pui thola bangkar digun tong he la pui nelita over la so lam la se arni si hata neli vi lo dei elong adim bang neli dam lo dak di phuang bong ho neli kitab pon lo hini pak ni amat hemar lu alam la ke tan kali meeting ta kali thang ta kali amasi gar kitab la pu bidam kok lo te bola rong hedi la ke wang ke do de bang kep bang grip ho bang do hedi in nut ta la bang so kitab nang ot e kar biat de mati ka hala bong ali tu nang li tu a ho he pu de hedi pinya mata klem dam pen na ta klem ta me istiba kitab hedi bong ali hem na mo nang li pu bidam kok ho thang na wiang ni la pu bi ko on na me pu te bol tham bidam kok on na me hala bong ali bang pu nang lang lu ju pu bona pu nang langon pa pu dia ya soala kadu ele pori hisi ta hala ke akisa kopia headline hedi hala ka nang lang dunya ke athema la tu ka chini ke ingtung pik la boje la se si la ke lang non ta isi cherok tok bang thek kalang le ang thek le ni ta tu hala ke charlie kang tung hedi ho la swang thek lo lama ke la si hala bang so ho ni lida ako lang thulo hala bang so ho itum ilitum aphan federal structure bunang pilu pu plan na jo la thoya jo la so aphan paching bar chit pu la si la so federal pu ki pudam ki copy aphan la federal pu structure hala federal power hala kali je homan ba di federal hala USA da double USA federal body federal law la pen central law pu do mati di hala federal hala state pokep rahini do lakado ita che homan pu ya jingbar chik la so ban ji pu da masi ilituman 1968 aningkan federal structure nang pk mane itum hill area anta isia area po plain area ta isia area po homan ji pu yo homan jingbar chik ji amat la asa mi sa tu bange ka che chak ni lu babula so inglong so tu men le ni tum le homan chit le ko bisi do me po mati pu lo yo amat bange ading ki thi amat war kiti la federal structure ba amasi Indira Gandhi ta eta tante pu halo suhut newspaper long cartoon klang o okay cartoon klang o isia bange not a ningdola solution pu hadi Indira Gandhi ke cartoon long le ta anukan da inchim big big ma dia pating lon anukan panchim o po anke bosta pen pu thokhup ti ho solution plan solution pu anke hila sorta nang ni puplina sorta nang ni pudia lada gitu no anda ning do lang lai la rata thani pachini lo galang si bangke la si ladak itum to yeta che than lo la planning weta sab so le thu chat po he la si hala nang li puya ti ar hipara kitab long alam chap so long si li thuli pu pene weta la si mikiro korab he di ho la so nang pulong pop ke che so tum itum charju selet hu sita he di ho in jong le bang nang pu gali ani si heta itum ke okora si mandu ni so adolong ke tangti pe na jok si a pe na choi plok lap si sap nei pan si tum nai pu mat galang abrui da nai pu line party pu a line bi mat abrui da nai pu ako jasmin ka hin ne bang hala si bang pen choi plok rap pen sap nai pu bang le son lo se ta la ma munit tu la ta la le tu pu ke miki karbiang long ke pu munit da ve John tu si gitu puti la ala ke John tu si gitu politik karbiang long ke politik itu masih EM minister MP tu panda ke pulo ke ili tu manda lo ili tu manda nang rolo angela ke phodami ke ili tu pot kalian ta halo soala link thi tu pa yo hala council ala tu mane ke tok MLA MP minister CMEM atom a join ni si ili tu lai ho enong juno ke endun nang lo ta si to ye tok sulong na tum je than lo la ret ke pan ke no ke pon rong ke cheplang ple ke plang ple lage no ke pon rong pole de poisa bosta ha de la lo lang ai pon pe de di alama la pole yo la lo dasi do ke josar pada ku dam de governor long ta
chief minister lung ta lo teng ben claim no ako la li tum claim te ha high court long yo la lo son si do high court long case claim ni high court lan koi claim te ha supreme court la pu claim nang ye pot la hai la ren koi claim ha un u dam nei pu yin nang ye pot la hai la ke no pak la hai la bang ke no ki pon rong bang ke la ke tum pon chom po bosta he di poisa ha packet he sar hu pu he di la bang la sa la ke no ki lo la ke thang ne je plan pe lo la pu kan iltime chupang lim bom po kara bom po nang mana nang bang chom po la son lo he ala tum hanta la ke thonda manga binong la son ke thon nam dam hon ne li ta thek dun long batai si li to bar leng ke thi ame ne pu pe det po he ame thang si gari che so lai pon le a dapi gohati he ni li ta thek dun chit la so Kon ke do bom ACM MP MLA tum bista mela seksi dulu putak bahati la tum bang akita pu culang e oson dia tum jakong cini ke lang jot ke li to case file nang Supreme Court lo ada saya tum bang pinanga na tum he di la solam la sonda alam nang klang klang inbox long he di la seksi dulu le jayega thar si ki japon le poja the la si la somunit ki jalong ke piloma poya he di la si ale ke la somunit long si damli puta sonda do credit la si lage ale long li lage Allah masih abilu ate रात rasi long plus lage constitution hormu ke BJP government ke akapre ka 6 schedule si anji hala congress government ke akapre ka 6 schedule si anji akapre ka party to magate akapre ka 6 schedule si anji pokali la mikiro koral al akar bar le lo lata na ni nang dun del gori ne 6 schedule chepon det popule ni pu me ye li det li itu PCL situ le la pacuru bisa la BJP ndo na curun der poda se no chun no la sia constitution ke 6 schedule ateng si dampo malang le government le wak sita ini aku la si neli pandan along nang le thurok le lo he di ni panda pulo de 6 schedule apo si ke man kang tu pole ale 6 schedule ke kitab la ke awareness alam jok ta pachi ini ek nang ji po alam kapacini et ke ni legally hala alang litum anda pacini tamelo mati kalang na pacini ra aphu le chaplang no na phi le chaplang no uji ne lita ke pu bom lo si apu ke la ke lam jong jong tu lo kalang bukan nang irbe nang nelu bang lo he aphu man non aphi man no la si iltum hala che song bom la pen itum ke nang li ke party anathu menda clear lo he stand clear lo paklar dak lo athe APHLC jong si hide lo pulo tangte la nangli tum ke manga bang ke claim back bu sinangli MP election aprang ta cecak lo sa la sinon anda la so ke mang nangli mang thip lang ma mang thip lo la ke aku mang thu bombe te la ki vir kam lo le la ke kalang dia si ki vir po ke la ke la ke manga lo este mera tum se tu nang po centa cetu du nang po la si non ni demokrasi ke non ni i thelam ka jugang tum ke la hello BJP government lapen Congress government lapen kapre a party puna ko hedi ho Congress party bhan tame BJP non ruling atum tame lapen kapre tum tame jong si 6 schedule long implement lo pulotang te lake APHLC tum si ali long chot po kalilu lake hala BJP a leaders asongja tum phan asomar tum phan anda provision ke sivel lo matli sivel voterless than elo pote malo te komada so polo ma so pilo pole kar jidi ta kali det le eli kar jidi ke hills tribe ma scheduled tribe ma scheduled caste scheduled tribe ma kali ma kalang puisi eli kar jidi kalang lasi ale ke malo te claim de lo pulo tang te ale ke long lapo congress atum ta long po ni BJP tu mana celong bukan te party pin se ale masih reng la puti la hello ya hindi people lo pader ber electoral claim se rak nang po lage la ke mesen bucini lor lonta la pen len e kadu ka vian hedi claim se rak nang po lama ke claim se rak na ta hal la ta kui son du thu kok le lo no long ke rat beti ke than claim bom lu ke kui na tha bang arlu pe claim bom lu ka arlu pe hala ke claim bom ma bang ko son lo thôi asu ke chia tom han kapi thir kam thong claim bom ma pi ma yo la na lang ke do ke athe ma la vacancy constituency poll ne kep lo ne ke chia tom han pi det ji pu si ke thai ke man ti non la pen election voter list 1957 an ke do tom han an ke vote
nang pipidunong nang election ta no kaya danunong nang putik lagi hala ka kapitir lo lagi hala ke no man ke plung ya bangali lo kapitir akama bang si claim tu rong po la bang claim bom lo ke pule pusita la ka lia velo la sona ke claim bom bang ke ako la electoral la bang ke suan amen thanji busam aning kan lang nelu sar aning sikidul lo aning kan alam pupe sidul tribe kalima la hen pan aning kan mesi ceng hala so aning kan thak siang nelu kalang ladak autonomous state 244 a long anta la son si pule paragraph 20 ting pen si pule yo paragraph 20 pula the tribal area pusi tribal area schedule tribe to pa na nangji puya se 244 a long anta la pen ithela no la ni li pa jutsi lo la so alama ke tum naka tu na tum lain lo komara songja tum se emprek wanji komara party tum se wanji pu la si la bangke wanji wan we bangke hala ra tu ma chini nang pu bang no rata tum si ke wanji athema demos kratos pugadi kala people's power pugadi rat muluk aja kong pugadi demokrasi ke lasi muluk aja kong pensi wanji lagi inut bangini lagi wanji kali lasi tu we hata tum se than lo nang li tang than lo hala hat jo lo wo cherok ka pachar chu ason bang kali lage hala ke wo cherok pachar chu pulote individual aja kong lage hala so individual hala so wo cherok aja kong si chikilo ko hala puta ejon velo lage ame tha aja kong seta non ilitum along bangela son kali der Alo tu weh se thang lo ke wo cherok te hedi neli tu weh ma thakrang la teni den LN Misro ti a governor ke neli Guwahati DC ke doon LN Misro la se neli pan na hang pon verity ni tum damrapet ti pojo la se hala a wo cherok tu nda aking kok ling ti a kok krei bang jir pe non karbi tu mandal he kok krei le jo papang chir pe mil he election hutan ke to poisa ka chi thi an ke ko long dun chi chat je men pule claim do nango pule po hala pala nasi o chi rock kang chi rason la king ragling ke mo party pe na pachi olong le poya lo kalang le party pe na pachi olong le jalo le dat po kya kalang lo charchu che tikel o elo la pujo akar bi tum chi pi thi che tik che tho che chok che thong che chok che theng che tik le pule hala election ka che pe rem ke lege ka che chok ka che theng lo ko mati pangcir po lapen paculing sita di pangjar long le po ba independent le hala king siragling lo ko mati nasi ko pini pen ther po lage pang la party pen di pacu long le kali aho kali pu de langdun tame February March chi close claim ho puamokka po adim hajo lo penenge thang the pulote monenge muthe la so ni li tum pute kang lo governor banda putikang lo la son ni tum langi tum te pu akeng kok krei pen ang pang chir pen pachar chu bang la ge me sen akam ka li pu putikang laga dukang hoi son si mande lo kalang lo kalang la pen non kipa jutsi ke lahan lo eli tum rara tum phan lo hedi rara tum phan da songja tum tap chong thu ma non hedi ki kroi sum krum ai la tum ta pi chel sing da nang salak li pu he yodi la son aning do ko na si a hok a sai ke claim long ta me la son si ra tum aning bi de ko si ta me nili ga chuning ri gang tung bang ga han lo ili tum phani phu tar lok nang pi lo e mek nang pi lo e no nang pi lo kama thaja kong tai tum hanar nam ta nang pi lo kali ma gala ni me he no la ke itum sing sai nang po la pen isia ke nang sot ke ra tum chirok tok nang ji lapen songja tum kupi se ke klema hala ra tum ta lang du nai kalima galang sa hala leader claim po ma hala ra tum ta me yang thu klite hala claim tak claim thu ta hai minima de leader tum ke hala leader ba jo heran than tab ta la ra su tum istame me ma nu ma la lang dun masih kita belum doma me ma he mane asiam la pude pule karju dum no tong masya atui aneng we ajo heta tum je than lo siksidul ke bi ong pa tum da do bom lang ma ti do bom la se hala purpe la tum ke ne chini ateng ge purdam de bon la se purlo te di theklong te o lo ko pisi do ma po bang di ako ilitum dhala ison lo itum arju je det hedi kala difu government college along inglo so tum hange 5% vet pul hai ilitum jok arju dun de kala la kunat allo ben lo ba di arju dun hai ta mele lage CMEM nang than ta mele ilitum phan ko nat allo pen lo lagawan lo pen si jata claim nei kente kala to
pineng vega poda do lo posi lasi itum non pen mangge cerok tok bang kinang sot lo itum kaida chithan lo itum mupen pulo mongali tumke akitab lela pubi ko ke dia abang akala dam pidam pri laki biong ong ki purong ong hedi ho ter si kitab ta itu mangela ki purji kali lo da ke ko punya aduk lo kang hui sang manaram bang se ila lo ka chilang leong lasi nilita lo kilang mangge lason hedi chat lot puya desa ini theklok te pur himir laso hebit bang dulu lasi lason nai athe bang nang than chot kali hala a hok tai tum kilang lunji phandai tum bor i hur nang ji ni kitab tok pen ke jora kam da klem ba ahun pen ga ke joy da pinang kok ti he ta ne li ing ne ke me son lam do he ha ing nek tu mane ipini ning ke oi hoi an ni sita ing nek tu ta ing nek tu dat la ye nga la pu ni kitab tok hu ye son kitab pu nang nang ima pu nang ji poisa sia vi poisa vi po bang nang thap pra bi nang ve pra o ji ama ke joy pon de pro da ke joy pon no chikle yon thom ba a phia di lo halam ni ki tok la son tok lo le pu uni lang le lang ku po ri long le lang bu na da gi chikle yon thom phia ta lo to pelasi pening ve por do lo posi itum lasi pijo je prang nilidat political theory long lo ke tok do di lasi itum pinangan atum gini theklong Facebook long ta pinangan lapson ki pudo ni politics lang selet u politics ning dok de en tung te lasi lason lapu pusita hala a thon bang rudam dila lasi da ke tok ta do yo lasi da ke tok ke pilo politics is a part of our social life lake ituma kaya long chira bling lo lake we cannot think of living and surviving without politics ituma thamasi uni politics le ave politics itum kireng hunji ke ma thamasi ma thawni athe implementation partang le lipong hera che than lo konna pen lo government ko som lo ke seng ko di lake komasi kang ni ma hala tumsi klem lo la sidak pulo politics is concern of everybody with any sense of responsibility for everybody is affected ladak pulo lapen whoever you are or want to be you may not be interested in politics but politics is interested in you athela constitution si bonding pul hala pange kalima kala nang politics alam interest do ta me ave sita nangli nang thana son hala constitution ke political document lo kala hala dak pensi tu ma source kireng nangji kiseng nangji ke claim nai aron ka selam nangji anda political document 6 schedule the political document la kala 244A the political document la kala MOU the political document la MOS the political document la kala udala munit don la politics pula election an chitu lok te dia masih di masih la politics pula te election tu yang masalah di sita lam bangke politics puga la dake pu atenge nang politics ning dog de sita politics nang pange nang nir eji kala nang nir elo la tuge athe tumge ladak dia long sidokok lo kala la pen itum la government arlo sidokok lo kala la sila tumsi claim itum le lang sila sita hala tumsi nang cari calon bom pokasa kala nang kheti le cho claim chot ni ne politics dunde pusida hala kheti ke cho claim ya phanta hala amu ke nam ji ke ron ji pen kopi ne director ke nam pun dah politics atum long karbar le pokela ta ako ala bange helu ko lang sa la kali lo tin da sakuri naji pu mirdim sakuri nai council on naw lepo council on de political background on nai puli mirdim beta politics lo politics ako la arona teng men gachi keng na gel helo hala alang me thang along ligente kalang lo ame thang ki do ke ame thang ki do kati ki along lege na pen lo pata ke claim ipote lata hala constitution law pen le poke kalang lo lasi cipeyo on elo lage nang lang sen let tami lage hala ke nang nir ipu puki kalang ke la politics le ame thang le ka hinu barat kali munit tum se ka politics on kalang ben jaha tum ke polisi ben politics ke ejadwet pusimat ha hai la saja dengan polisi lo ti pupe hadi abinong ke polisi po bang politics apan le polisi pu ali hala polisi po bang ke politics atum amunit atum si polisi ke selam mana polisi po ke plan po ha planning plan ke selam project ke selam han si polisi pu lake kala to
pineng we apor do loposi pineng we tok so on 6 idul ingdeng pharoi sira plikya bra ke thom de pineng we ke chokalong nang chitong don sir je ga tha retired IAS officer nang li phan ninga klong pen ding lo chorolo ki wang thopot la pen long soning jai nang li phan ta me chorolo lak studio long ke wang la si pineng we abinong et ke ni tum puing nek soi nang lo ki jut ang bong pen non ki jut malong ke sita me abinong et ke ning duk olo neng we son ke athe dia ta joine itum apran ki dam nang lap son si tu itum aphai ka we pen le lang dam lo prang te itum ke innu da kar bi le apran ki dam an ta itum ke kan hok thek pik athe itum 4,50,000 vet di lak pira suri phok ke vet 2001 census ateng lo ti lasi itum non nilihin ben kachoning ri ke lahan lo ha drugs ke chu pen nane hor ke jun pen la poson pini ke chu tap pen lason hedi ho ason arak ki hormu ke chu pen lason bang ke claim ke diat nang ji nilihin ben chuning ri lo lasi itum akim mia along le tum cherabdun hor chuning ri lo kado ka be phanta la pen nang litum non labang so along litum kaning ji alam nang litum serik non roning non bangik non la pen nang litum ta un an ben thanon la an lo pulatang te itum 4,50,000 akar bi ke chitang rep la si pineng we tok son labang so kenitum la pan se kang tom no kado ka be phanta ajo ke me kardo